tarie aro kusi ong·e anga ianona re·baa. Manderangna krabegipa bishop, rongtalgipa ma·gipa mondoli, ia mandeko an·chingni jonggipako kamal songchina nang·o mol·mola. Nang·ni nika·o ua kamal songako man·na krama? Mondolini memberrango sandienba aro skie sandi nirokgiparangni aganako knaenba, ua kragipa ong·a ine anga nikna man·aha. Gitel Isolni aro an·chingni Jokatgipa Jisu Kristoni dakchakani pangchake, ia mandeko an·chingni jonggipako kamal songna an·ching seoka. Jinma Isolko mitelchina. Isolko mitelchina. Da·o bishop, deacon biniko church mara kaikai kamal ong·ani jamano janggi tangna nanggenchim, uarangni gimin palat ong·gen, hai an·ching uko gisik nange knatimna. Chu·sokatna nangchongmota. Ua iarangko Isolni aro mandeni mikkango ku·rachakna nanggen. Katolik kamal ong·ani, songsarek kamal ong·ani, ba gipin kamal ong·ani gita ong·ja. Katolik kamal saksa ong·aniko alter Christus ine minga ba sakgipin Kristo ine minga. Uni gimin Kristo jekai kamalni kamko ka·aha, boli on·chakaha, Isolni chongnoko aganprakaha, rongtalataha, kadimiataha, an·sengataha, aro Pagipa Isolna bamaha, aro uni namnikakosan dakaha, uandaken Katolik kamal sakantian Kristo gita ong·na aro janggi tangna nanga. Angni ka·sara jong ada noabirang, kamal songani mongsongbatgipa kamrangko an·ching da·o a·bachengna sia. Deacon Binikot Chambugong Marakna kamal ong·e janggi tangani gimin, ning·tuani gimin ku·patiani jamano, an·chingni Bishop Andrew Marak da·o uko uni aro mondolini mikkango dingtang dingtang ku·rachakanirangko dakchina sing·anirangko sing·gen. Kamalni kamko binchipe ka·ai, Isolni mesrangko nirikna, gisik nange aro bebe ra·ai, Isolni ning·tuanirangko aganprakna, Isolni rasongna aro Kristianrangko rongtalatna bilko on·china, chubatgiparangko mande ra·china, aro uamangna bamchina ku·rachakanirangko dakchina gita Bishop uko jinmani mikkango parakatchina ge·etgen. Una skang da·o deacon-ni an·tangko kamal ong·na tarisoani bidingo Bishop deacon-o adita sing·sandirangko dakgen. Ua sing·sandirang tik ong·osa Bishop uko ra·chakgen aro kamal songgen. Angni ka·sara de, na·a kamal songako man·na ianona re·bana skang, kamalni kamko ka·na nang·ni mangsongchongmotaniko jinmani mikkango parakatna nanga. Na·a rongtalgipa gisiko pangchake, binchipe kamalni kamko ka·na, aro bishop baksa, Gitelni mesrangna simsakna mangsongchongmotama? Anga mangsongchongmota. Na·a gisik nange aro bebe ra·e Jisu Kristoni ning·tuanirangko Isolni rasongna aro Kristianrangko rongtalatanina mondolini an·chingna on·dita gita on·chakna mangsongchongmotama? Anga mangsongchongmota. Na·a nama kattako aro Katolik mondolini bebe ra·aniko krae aro gisik gnange talate skina aro aganprakna mangsongchongmotama? Anga mangsongchongmota. Jisu Kristo an·chingni kamal dal·batgipa an·chingko jokatna chu·sokgipa boli gita an·chingko Pagipana on·chaka. Na·a unbaksa salantini nangrimbatorona aro manderangni naljokanina an·tangko Isolna on·chakna mangsongchongmotama? Isolni dakchakaniko pangchake anga mangsongmota. Na·a nang·ni bisopna aro angni ja·chongrikgiparangna kamgen aro nang·ni bisopko aro angni ja·chongrikgiparangko maniragen ine ku·rachakama? Anga ku·rachaka. Isol nang·o ia nama kamko a·bachenga, uko chu·sokatchina. An·ching pilakan chadenga. Angni ka·sarade, bilaksranggipa Pagipa Isol, salgionigipa ka·sae on·anirangko uni kamal ong·na seokgimin nokolni kosakona rulatchina aiao inmona. Gimikan Jasok Dipane bi·na. Da·o niteaniko ring·engon, hai an·ching sakantian a·gimikni mondoli baksa, rongtalgipa Mite Maria, salgro aro pilak rongtalgiparang baksa, an·ching bi·na Isolni Gitel ka·sachakbo, Kristo ka·sachakbo, Gitel, o Gitel, chingna ka·sachakbo. O Apa Isol, chingna ka·sachakbo. O Jokatgipa, chingna ka·sachakbo. Gisik Rongtalgipa, chingna ka·sachakbo. Isol san·ong·sat gita, chingna ka·sachakbo. Rongtalgipa Maria, chingna ka·sachakpabo. Isolni ma·gipa, chingna bi·chakpabo. Kristoni ma·a, chingna bi·chakpabo. Singtengkagri ma·a, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Michael, rongtalgipa Gabriel, rongtalgipa Raphael, chingna bi·chakpabo. Ka·sagrerang, chingna bi·chakpabo. Ko·tokbani sa·gre, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Kerubim, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Seraphim, chingna bi·chakpabo. Jon Baptismagipa, rongtalgipa Joseph, katchinikgiparang, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Pitor, bi·chakpabo. Rongtalgipa Johan, chingna bi·chakpabo. Jisuni siatgiparang, watata man·giparang, pagitchamrang, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Stephen, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Lawrence, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Magdalene, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Agnes, chingna bi·chakpabo. Bishoprang, so·ota man·giparang, rongtalgiparang, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Ignatius, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Gregory, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Augustine, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Bernard, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Perpetua aro Felicita, rongtalgipa Lucy, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Francis, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Vianney, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Teresa, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Alfonso, chingna bi·chakpabo. Rongtalgipa Martha aro Juliana, bilmitrarang, chingna bi·chakpabo. Chingna jokatpabo. Chingko jokatpabo. Chingko jokatpabo. Chingko jokatpabo. Chingna papirangna Gitel ka·sachakbo, chingni iako Gitel ka·sachakpabo. Gitel ka·sachakbo, Kristo ka·sachakbo, Gitel, o Gitel, chingna ka·sachakbo. Gitel, o Gitel, chingna ka·sachakbo. Lakan ja·sku dipani bang·a kuchina, mol·mola. O Gitel chingni Isol, chinga nang·o mol·mola, chingko knachakbo, ia nang·ni nokni kosako Gisik Rongtalgipani patianirangko aro kamal ong·ani bilko ru·utpabo. Chinga ia mandeko dingtangmancha rongtala kamna seoka, aro nang·ni mikkango chadengata. Gitel Isol, na·a nang·ni mongsonggijagipa ka·sachi uko dakchakbo. Iako chinga nang·o bi·a, bian jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Pilakan chadenga. Gipa kamalni bilko on·china Isolo bi·ani. Jakrangko dongdape bi·ani Watatarangni ki·tapo an·ching poraia, Watatarang odhai 6, pod 6. Manderangni seokgimino jakrangko dongdape bi·on uamangna bilko on·aniko mesokaha. Kamal songani bilko on·ani bishoprang, Jisuni ja·songrikgiparang ong·e, watatarangni ja·songrikgiparang ong·e, man·rikaha aro ia apsankon ia bilo pangchake bishop, deacon, Binikot, Chambugong, Marakni sko jako dondape bi·enga. Apsan daken ian dongenggipa an·chingni ka·sara fatherrang uana re·bae uni sko jakrangko dondape una Isolni patianiko mol·molchake bi·angenga. Hai an·chingba gisik ka·tong gimikchi Gitelni patianiko an·chingni ka·sara deacon Binikot Chambugong Marakna Gitelni patianiko bi·na. Booklet number 7, Jisuna Rasong, number 193. Da·o iani ja·mano an·chingni mikkango donggipa Deacon Binikot Sechmarak ong·jawaha, ineba jringjrotni kamal Father Biniko tiksechim raksa ong·skagnok. Hai an·ching sakantian gisik ka·tong gimikchi ia bi·ani opako ra·na. Rongtalgipa Apa, bilaksranggipa aro jringjrotni Isol, pilak rasongni aro bil gimikni chibik chingko dakchakpabo. Pilak dal·roroani aro baikamani nang·onisan ong·a. Na·asan chingni manderangni chubatsokbatoroanina aro rongtalbatoroanina uni uiani gisikko on·e nitim dongtima. Na·a nang·ni manderangko sason ka·china dal·batgipa kamalrangko donon, na·a nang·ni mangsongani kri kamalrang aro danggite on·giparangko songchina adita niam dapewarangko tik ka·a. Maikai uamang chubatgipa kamalrang bil aro rasongko man·pana aro rayotrangko sason ka·giparangko dakchakna man·gen. Uandake na·a agisio Moseni miksongako na·a aro bilko gisik gnanggipa sak 70 manderangna on·aha. Uamang jinmako nirokna aro sason ka·na uko dakchakaha, kragipa kamalrang ong·e jokatani bolirangko on·a aro rongtala dapewarangko chu·sokatna gita na·a Aronni dedrangko uamangni pagipani bilko on·aha. Na·a ia apsan ka·saanio nirok sandianichi a·gimikna nama kattako aganprakchina aro bebeko skianio dakchakchina gita nang·ni depanteni seokgimin watatarangna dakchakgiparangko on·aha. Ong·ode chingaba dakchakgiparangko watatpabo. Chinga Mose aro Aron aro watatarang baksa an·tangko kususana man·ja. Chinga uamangna bate bilgri ong·bata. Iani gimin chingaba dakchakaniko nangbata. Bilaksranggipa Apa, chinga nang·o mol·mole, mol·mola, ia nang·ni nokkolna kamalni rasong aro bilko on·pabo. Uni janggio rongtalani gisikko on·e gital daktaibo. Nang·ni ka·sae on·anichi ua bisoprangni ning·o kamalni gadang dongchina aro uni aro uni janggi tangani gipinana dake mesokani gita ong·china. Ua ching baksa kam ka·ripachina, indaken nama kattako a·gimikchi chel·begipa biaprangona gipatgen, aro pilak jatrang Kristoko bambae Isolni rongtala jatsan ong·na ong·china. Chinga iako nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo mol·mole bi·a, jean jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Da·o Father Winnicott-ko stole aro chasubleko ganatgen. An·chingni Deacon Winnicott da·o deacon ong·jaha. Indiba jringjrotni kamal Father Winnicott Chambugong Maraksa ong·skaha. Hai an·ching gisik ka·tongo Isolko mitelna. Reverend-rang asongna man·gen. Niam Gitchamo Mose, Aron kamalko to nongaha. Uandaken rajarangkoba jekai Saul aro David aro gipin katchinikgiparangkoba to nongaha. Apsan dake Niam Gitalo Pagipa Isol, Jisu Kristoko an·chingni dal·batgipa kamalko mande jatko jokatna to nongaha. Apsan dakbewalko ja·rike da·o gital kamalni jakparango Bishop rongtalgipa Chrism toochi nongenga. Ia to nongachi ua Kristianrangni dal·gipa aro kasolkagipa kamal aro kamalni kamko ka·gipa ong·gen. Gisik Rongtalgipani bilchi, Pagipa Gitel Jisu Kristoko to nonga. Jisu nang·ko Isolni bolirangko on·na aro Kristian manderangko rongtalatna gita rakkichina. Gital kamalni jakparangko Chrism toochini nongaha. Kamal manderangni paprangna salantian boliko on·chaka. Bon·kamgipa me·attamo Jisu chale chalpatanko jakkalaha. Uni gimin Bishop waterani ja·songgipa ong·e, da·o ia apsan bilkon ong·china patin aro chalice-ko gital kamalni jako on·e, uko salanti rongtalgipa boliko manderangna on·chakchina dirigen. Rongtalgipa misa boliko salanti on·chakani, sakgipinrangko skiani aro sakramentrangko on·anian kamalrangni mongsongbatgipa aro dakna nangchongmotgipa kam ong·a. Isolna on·kanggnigipa jinmani on·anirangko ra·chakbo. Jeko dakenga uko gisik nange dakbo. Nang·ni on·chakgipa boli gita rongtalbo aro Gitelni chisolni ning·tuani nang·ni janggi tanganina mesokani ong·china. Hebru odhai 7 pod 17. Na·a Melkisedekni bewal gita jringjrotni kamal ong·a. Da·o deacon Winnicott ong·jaha, ine Father Winnicott chambugong maraksa ong·aha. Kudime gipakanichi aro tom·tomani chinko on·anichi, bishop aro gipin kamalrang una kamalni gadangona rimchaksoaniko kusi ong·e dakangenga. Hai an·ching ia somoio Isolko mitele, an·chingna gital kamalko patianina Isolko rasong on·na. Jisuna rasong. Jisuna rasong. Jisuna rasong. Jisuna rasong. Jisuna rasong. Jakparangko gambee dokatna. Isolko mitelchina. Isolko mitelchina. Father Winnicott tangbangchina. Tangbangchina. Father Winnicott tangbangchina. Father Winnicott tangbangchina. Jisuna rasong. Jisuna rasong. Booklet number. Da·o Father Winnicott da·o manderangni janggina kam ka·anio bishop baksa pangnan bakrime kam ka·gen. Ua an·tangko on·kange Isol aro mondolina indake on·gen.